I tell una say sweet sweet things na him una go dey see today. No time to check time. I no come the Beat Zone come play. Omola and the whole of entire Wale Adenuga Production TV, WAPO TV, the number one award-winning ogbonge family entertainment channel, dey always give una nothing but entertainment. I tell you say people dey ground. People wey be say dey come from the Big Break Moment Africa reality TV show. I been dey talk to fine fine girls since. Now my species don dey in the building. So make we meet am. Na one of the people too. I happy. No be only women reach the final. Man sef follow reach the final. My brother, how far? Ola, I greet you. Na me greet you pass. Well done o. Twale to you. Twale. How the go dey go? Omo, we thank God. Omo, I like the way you look o. My brother, wetin we go do now? Only you just add this one, add that one, look unique. My brother, we need to keep African culture alive. Na true. You know, na him be us. The moment they spot you, they go also know say They go know. Like you now, wey come from UK. They know say you come from UK. Yes, so Omola, na UK I comot from o. UK of the dream house. Yes, my brother, you welcome, you welcome. Yeah. Yes, on top the Beat Zone, you dey on top WAP TV. We really appreciate you. I dey very happy to dey here, man. I dey very happy. Confirmento. Yeah. I know say the journey no easy. But so far, so good. We started from the bottom. But now we're heading to the top. In fact, I don dey the top like this. Yeah, there. Even the chair where you sit down na top chair. So quick, quick, make we know you, make my wonderful viewers and us to know you well. My name na Victor Rhymes David. Feel free to hold me for ransom if I don't bring the vibes. I just decided to drop some few lines to show you some signs. Yeah, so I be rapper and I be student from Ahmadu Bello University, Zaria. Wow. I dey study theater and performing arts, and I be final year student. And guess what? I am a big name. Oh! Yeah, I Big break! Big break over you, in fact, you are a big name. Yes, I be big name now. You be big name. Yes, oh, but you dey final year for school. Yes. And you come still reach final for here. You graduate, you graduate. Ola, e be like say you sef suppose dey rap o. My brother, this way, you know say this life wey we dey, they no dey do one thing for Nigeria. Na so many things we dey do. I dey tell you. Don't be surprised say tomorrow I will release my album, my EP. You no go bad o, Ola. Yeah. So, David, make I call you David or make I call you Rhymes? Which one you go like? Rhymes, Rhymes, Rhymes. You know you go help me sell my market too, because if you call me David, I go be like say na me kill Okay, Rhymes. So your best moment inside the house? Okay, my best moment for the house na when I pick a task. I audition as a rapper. Okay. So picking the task of being an actor. Because I first pick singing. Okay. I no come find my card. Okay. So I be this kind of person wey I no know how to go convince say this na wetin I pick. Pick. So I gats tell them say I no. They come say for that reason I must pick among either dancing or acting. Acting. To perform that day. Okay. So I go, God come do am, I pick acting. Acting. I be actually theatre student, but Yes. the vibe to act for there no dey there. How I go start the concept? Rap, rap, yeah, because this na the idea wey I come with. Okay. So I just sit down, try create. My head dey hot. I no even understand everything wey dey happen for there. At the end of the day, I perform the performance. Okay. And the performance been go well. Before I go finish my performance, my student, buzzer sound been go on. Say my time don dey up. God. So I really been dey feel bad. Say man, You no do well. When I comot see the performance itself, Oh my God. Ah, I come dey feel like say, ah, this one don sign me for one of these Hollywood industry. Yeah. So today now, wetin be your plan for the future? Okay, my plan for the future, like I dey always talk, Victor Rhymes, I no see Victor Rhymes doing anything apart from music. Okay. Like everything wey you see dey happen for this Big Break Moment, whatever you saw me doing, na the best CV wey I fit create for myself. Other people dey go write their CV, but for me, every single content wey una dey see online, na my CV. Wow. So I wan take this opportunity from here, Okay. keep on doing my music, Okay. more and more music. At this point in time, I sure say the whole world, Nigeria, and everybody go begin to hear Victor Rhymes, Victor Rhymes on your radio, on your billboards. Wow. Na my greatest belief be that. Wow. And the Beat Zone go play your video. Yeah, they go play my video because at the end of the day, I wan use this platform, the opportunity, because this platform na really big platform. Na so. So every opportunity and every connection I fit get, I go start from somewhere. Na so. They dey always talk a journey of 1,000 miles start with a step. Na so. They no even allow me make I start with step. Step, They just allow me make I go very. You get, so from there like that, I go pick up from there and I choose. I make sure say, omo, I no go disgrace the platform. Na so. I go do everything. You go be yourself. Yeah, carry the name of the platform reach highest. Yeah, so as we dey talk now, you know say Big Break Moment Africa reality TV show. Na dem bring you this far. Yeah. So wetin you go tell them? Okay. First and foremost, wetin I go tell the Big Break Moment TV, Big Break Moment Africa reality TV show. The first thing I go tell them is say I dey very grateful. Okay. Because I no see myself coming this far. Okay. That na the honest truth. Okay. But God brought me this far through the Big Break moment. Wow. I dey very grateful, very, very grateful. Na so. I sure say my family, my fans, everybody wey know me, dey grateful to them too. Na so. And at the end of the day, e get one thing wey I wan talk. Okay. If you be creative out there, please take every opportunity. Big Break moment, e go showcase next time o. Yeah, just dey advise the youth like that. Another season dey come o. Dey advise the youth. So as e dey be like this, make sure say you find every opportunity, man, to go. Like me now, I no go get the opportunity again. Omola no go get the opportunity again. Na so. So no sit down there dey do nothing. Yeah. Big Break Moment platform na the platform wey every single youth in Nigeria and every student need. So for me, I just dey tell Big Break Moment Africa, thank you for investing in me. Yeah. And trust me, I will try as much as possible to make sure that I also invest as you people have done in me. Wonderful. Big thank you to me. You keep the flag flying. Yeah, that's it. Yes, yes. So I for say just two words for your youth. Okay, just two words for my youth, okay? Like an advice. Yes. I go do am like rap. Okay. So to every young person out there that's a youth, make sure you stay strong and stop being mute. The world is full of messes and a lot of pollute. So try your best and stand up as a youth. Omola don say make I advise una, so I don dey talk am again. Make sure say like a Christian, you go dey born again. Try your best to dey do wetin you sabi do again, so that at the end of the day, na you go blow again. My name is Victor Rhymes David. And not allow anybody to discourage you, because as we dey like this, everything get advantage. And if they no follow go the competition, na disadvantage. Oh, my Rhymes, Victor Rhymes, you too much. My brother, you too much. You too far, 100 meters, but chop am, chop am for air, chop am, chop am, chop am, you too much. Yeah. So on that note, my wonderful people, na still the Beat Zone, na there una dey, Omola International, na him dey talk, na Wapo TV. Yes, we still get other ogbonge guest, and na Victor Rhymes just talk finish. My wonderful ogbonge people, una know say happiness, entertainment, jollyment, information, na him we dey give una live and direct from the Republic of the number one ogbonge award-winning family entertainment channel of Wapo TV. Na the Beat Zone, na him you dey on top, na still Omola dey talk. I tell una say we get ogbonge, ogbonge people wey come from the Big Break Moment African reality TV show, BBM, wey be say they just finish. This one na the final people wey be say they dey inside the house from the beginning to the end. I dey with this ogbonge. Oh, when I dey talk to woman, my heart dey melt. Nothing be like women. Women are so special. Especially the one wey be say she get pointed nose like my own. Oh, Angel, I dey hail you. Thank you. How you dey? Oh. Twale for you. Thank you. Twale for you. Thank you. I said twale for you again. Thank you. You too much. Well done, well done. Abeg, tell me your beautiful name. Well, my name na Daughter. Who? I am a student of School of Nursing, Mata, Afikpo. I'm a nurse. That's for Ebonyi State. Yeah, Ebonyi State. Yes. Okay. I be nurse, I be singer, I be dancer, I be actor, I be all round entertainer. Hey! Anything wey you want. You get am. Yes o. Person no feel fine, you give am injection. You wan dance, you dance. Exactly. You wan sing, you sing. Exactly. So if you get patient now, if the patient want music, you give am. If you want dance, you give am for the patient to get better. Well. But your work na very sensitive work, because na una dey save life and people wey be say dey take care of people. Yes. Very well, very well. Okay, going further as you talk, wetin be your best moment inside the house? My best moment na the task o. Okay. Because me, I feel say the task na wetin really bring out the confidence wey dey inside me. Okay. I be shy person, but at the same time, I dey like to entertain people. People, okay. So that task, you go just dey sleep, dey sleep. Before you know it, master invader don shout, "Housemate, you have 1 hour for a task." Yeah. Na so you go start to dey prepare. Prepare yourself for the task. Prepare yourself for that task. And if you no do am, your mark don deduct. So at every point, Okay. that was the height of everything for me. Okay. 'Cause it made me stronger. So through that, I was able to, you know, learn different things wey I know now. Wow. So na that moment. Very, very important. That's good. That's good. Yeah. So, wetin you go tell the organizers of this reality TV show? I wan tell them well done, well done for everything wey they do, from the audition to this moment. Okay. E no easy, and this is the first edition. Edition. So Yes. they really try. E no easy. Okay. E no easy to put up this massive reality TV show. Wow. To gather young people Wow. wey dey across Nigeria. Yeah. So they do well, they really do well. I know say the next one go better pass this one. The next one, those people go enjoy o, because by that time, everything don set well, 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 well. So those people wey go come next year, na dem go enjoy. Joy. Yes. So make we give a big break. Yes. Moment TV reality TV show, seven gboza from you. So, oh yeah. Gboza, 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 gboza. Na so. Yes, so. So wetin be your advice to the youths? You know say some people now don dey feel say they wan be like you, daughter. Yes, so my advice na never give up on your dream. Keep pushing. Say Baba God, him dey bless the works of our hand. And one day, him go bless you too. Na so, na so. My sister, I dey see you like a spiritual woman. Well done. Thank you. Well done. So I dey with this special, beautiful, elegant looking, authentic, sumptuous, delicious baby. You deserve am. Thank you, thank you. You notice as I dey like this, anything wey fine, I dey appreciate the handwork of God in your life. My sister, how you dey? I'm fine. Nice to meet you. Thank you. First of all, I love your outfit. Like, wow. Omo, see bead everywhere. E choke. My sister, na so all my cousins dey tell me, small small, before I comot from this seat. Thank you very much. I appreciate that. And I love the show. I watch it a lot on YouTube. Oh, are you serious? Yes, I do. Thank you very much. So you say your name, make my audience dem feel it. My name is Orazulike Dabelu from the University of Nigeria, Nsukka. I was one of the finalists for the Big Break Moment Africa competition. Finalists. E no easy. Hey, my sister, how you feel? Say you no just disappear since, you just dey from the beginning reach the end. Omo, na grace o, na grace, because every Sunday your heart go dey beat. Hey, Housemaster Invader dey call names, him go call your name next. Your head, you go just dey hear your name, you go just dey hear your name. But as the Almighty God will have it, I make am to the last day. Wow. So na every Sunday dem dey do the eviction? Na every Sunday o. Wow, wow, wow. So far so good. I know say the journey no dey easy. At all. To even enter there. At all. Not to talk of say you come stay, reach the final. E no easy. So tell us how the journey take waka inside the house. Omo, e tough because we go for auditions, auditions choke, people plenty. Okay. Dem pick us. We do voting before we enter the house. Okay. The audition, where you been do your own audition? Lagos. Okay, Lagos. I be Lagosian. Okay. Lagos. Okay. Oriental Hotel, Lagos. Okay. So, omo, the people choke for that place. You sef, you go come dey fear say, ah, shey my talent reach these people's talent? Everybody wan blow. You know say this big screen no be small thing. I'm telling you. And na goddess. Omo, but from the audition, dem been call us say, okay, you don make am. Okay. Next stage, voting to enter the house. We vote, we reach house. House sef, talent still choke. Omo, na just the special grace of God. Wetin be your best moment inside the house? My best moment, omo, e choke sha, e choke because even for the house, I dey shout every 2 minutes, "I'm having the time of my life, I'm having the time of my life." So dem come dey ask me, which one be true true, which one be the time of your life? E choke. I bin dey like to dey go for gossip corner. We dey get gossip corner session. Ah, I dey gist pa. Ah, I will give it to you hot hot. Amebo premium, number one. Premium. Premium. And then, I bin like the task wey dem dey give us. Dem dey give us task wey even me, from day one, I no even think say I go fit do am, but I run am and I still try. So, gossip corner number one, that is my favorite. That is the number one on top. I see am even from the ororo wey you rub for your lips. I go know say, you know say as you dey talk, the thing suppose dey dry, but your own still fresh. You don sabi how to compose your talk. I don sabi how to compose myself like that. Confirm, confirm. So, as you dey like this, you know say you be student, you don grad? No, student. Okay, looking forward to, yes, law student. And you get plans for the future. Yes. Yes, with wetin don happen now from the house, outside the house, wetin be your plan for the future? My plan for the future na to dey relevant. I wan make una see me on TV, make una dey hear my voice for radio, make I dey for movies. As dem dey see you for WAP TV. Ha! I'm telling you o. Make dem see me on TV, TV shows, make I dey host. Like how you dey present now, na me go dey present next time. Don't worry. You go present your own, no go collect my work. I fit still collect your own, but, eh. Abeg, my sister, you no go collect am. You, if you go do like this. Okay, wetin you go tell Big Break Moment reality TV show for this opportunity wey dem give you to showcase your talent, to even make you land on top the beat zone for WAP TV? Omo, thank you. Thank you. Like, it was an experience, as in, I been learn things wey I no sabi before, meet people wey I no sabi before, dey learn from these people. I been learn a lot of new things, been meet a lot of new people. Then they give us tasks almost every day. So I dey productive every day. You no go really feel like say you dey confined in a space, that kind thing. Yeah. And then they give us opportunities. We youths, us in school, then they give us opportunities. Make we dey showcase ourselves to the world. Make the world see us say, ah, you good at this thing, no. Make we help you. Make you dey go far. Okay. I really appreciate them. Make them dey do am every year. Make people dey like dey interested, dey productive, because as I dey now, my school dey on strike. So this na one Sorry. This na one thing wey I don gain from the strike. I don learn new things. I don gain this opportunity. Okay. So the platform, e make sense. E make sense. Die, and e dey help people. So kudos to them. Kudos to them. E no easy. That's the BBM. Big Break Moment Africa. Yeah, yes, na so. All right, my wonderful people, now don hear from Dabelo herself. Yes, na one of the BBM reality TV show guests. That is a Big Break Moment Africa TV reality show. So she don talk her own, and I still get other ogbonge guests wey be say all of them sef reach the final round. They dey into the building, they go dey come one after the other. Happiness no fit comot from our faces, and the same happiness wey we dey enjoy here na wetin we dey put for una faces, because happiness na the only thing wey dey travel without visa. Omonla International talk so. Na still the Beat Zone, na there una dey, and I tell una today na special day wey be say we get special people wey be say they dey in the building from the Big Break Moment Africa reality TV show. Now, they don talk. Na gradual process. They say we started from the bottom, we are there. We still dey go there. But right about now in the building, ladies and gentlemen, na the top two. If you see her, from her cloth, from her hair, from her, oh, make I no talk too much. Make we meet this delectable, this amiable. Oh, see your smile dey scatter my brain. E make me dey go insane. Abi make I go for the lane? Eh, abi I wan chop plantain? Ah, I see, I see what you're doing. You no wan make I sustain? I see what you're You wan make I dey complain? My sister, how you dey? I'm very good. I love the happiness for your face. Thank you so much. And I like your beads. Oh, my See, I have something like that. Yeah, we be the same. Cultural thing. Yeah, African queen. You welcome, you welcome. Thank you very much. Even your dress, I like am, I like am. Thank you so much. You dey remind me of Janet Jackson. You know, your clothes shine. Thank you. Your face show. Thank you. Your shoes shine. Thank you. Everything about you is, take it. Dion, take it or leave it. Stop playing. So quick, quick, make we know you. No be only me go know you for this place. All right. Yes. Okay, good afternoon, lovely people of Nigeria. My name is Dion Chisom Nwagwu, popularly known as Dion. I'm a singer, I'm a creative, I'm a multi-talented teenager. I dance, I sing, I act, I'm a presenter. See, I'm everything. Just put me, I'm everything. Jack of all trades, master of all. But most of all, I'm a singer. Oh, wow. Welcome. You're welcome. Thank you very much. Welcome. Na the Beat Zone be this. Okay, the Beat Zone. Yes, na there we dey. So how the journey take be? So far, so good. Big Break Moment. Omo. From the audition into the From the audition. The auditions was lovely. I had the start the audition, everything was going fine, and I saw that, okay, they have been picked for the Big Break Moment Africa voting stage. Okay. Omo, the thing sweet me, eh? So dem come do voting now. I come pass that one over. Too sweet me sef. Now I come say, okay, I don dey this house. I don dey this house. I don come. I don come. I don show. I don show. I come enter the house now. I see 20 different, 19 people. Omo, e choke. E choke. Talent dey. I think say I sabi sing o. I reach there, I come dey hear voice here, hear voice here, hear voice there. Hear, ah, people dey dance, people dey act, people. I say wetin? All the tasks wey dem give us for that house. Omo, they say all of them dey memorable. Which one wey? Which one? The first task wey dem give us, that time wey I no well. Then Brain Jotter come, they say make we showcase our talent. Talent. I no too well o, but I come say make I no do am. I come dey see all my friends, all of them dey waka go up stage, dey dance, dey sing. I come say, so if I dey here dey sit down say I no well, but people outside go dey wait. Ah, when Dion go sing? When Dion go sing? Yeah. I come say no, no, no. I go stand up. My voice no well, but I say I go do something. At least make I come sing one. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. Everybody come dey clap for me. Too come dey sweet me. Yeah, that one na one of the memorable Yeah, moments for moments for the house. Wow. So that one na, all our tasks sha dey memorable. Okay. The way everybody dey work hand in hand, just everything dey nice. Confirmento, confirmento. So as you dey like this, Yes, sir. You know say everything for this life, one go get plan. You don go the house. You don come out. I don come outside. As second. Wetin be your plan for the future? Okay. So before when I be enter Big Break Moment, the kind of person wey I be, I get different things wey I fit do for my head. I dey do this one, I dey do that one. I dey chook my hand for many, many things. So I no too dey sure about wetin I wan do like that, but I don go Big Break Moment. I don see my strength. My strength na music. Okay. My strength na presenting. My strength na just get strength. This my voice. Voice. I fit use am do anything. Anything. So now I don come outside and my strength now. Start working on my social media. Start recording songs, writing more songs because I no too dey write like that before. Okay. But I don reach that house. Master Iveda don tell me say make I write song. Songs. I don write song tire. Me wey no dey write before, I come dey write song. I come see say okay, me I sabi o. So I go start to write songs. I go dey record songs. I go record songs. I go studio. Whichever thing, TV now, radio. Just dey put myself out there, make my face show, make my shoe shine. Exactly. Yes. My face, they say, Dion, I know that girl, I know that girl, I know that girl. That girl dey this TV, that girl dey this radio, that girl dey social media. So I just want make I just dey everywhere, make them know who I be, know wetin I get to offer, know say this girl na bunch. Make them know say you no go Big Break Moment for nothing. For nothing. Come, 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 sit down. No, no. So nice one, my sister. You too much, and I know say that your talent wey you get go carry you go places. Are we ready? I just have to stand apart to do this. The winner of the 2022 edition of the Big Break Moment Africa reality TV show, the third edition, one of the biggest shows to ever hit TV and the social media space, is no other than the brilliant, amazing, strong force, supersonic, superlative, Gege, Joel Jones! So, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, stand up, stand up for the champion, the winner of BBM, Big Break Moment. Na him dey in the building. Even from him size and him build, you go know say this one, him winner, winner he be. Even inside, people for the house go dey fear. They go dey fear. My brother, congratulations. Hey, thank you. Congratulations. Thank you. You are welcome. My brother, you see say now you are my friend, though. You no know say me and you relate. You no know. No, we no relate. My brother, we relate. You see, your uncle, your father, my father, dem be from the same ikwu. Oh. You no know. Ah, no, no. You no look my face. Tell my people your name, you go see our name correspond. Tell them your name. My name na Joel Jones. My papa name na Jones. My grandmama name na Joel. Chai. My brother, you are welcome. Thank you. Na the Beat Zone you dey on top for Wafu TV. Yes. No, Omola dey follow you talk. My brother, how you be? Omo, omo. Wey be say they carry SUV. Hey. They carry SUV. Omo, as I see. Jelly, Jelly, wetin be that motor name again? Jelly. Geely. Geely, Geely. Geely, yes. Geely, Geely. Oh, my brother. Geely SUV. SUV. And na Jeep. Yes. Jeep. Tear rubber. Tear rubber. Tear rubber. My brother, even you no fit drive small car with this body. Na Jeep. Because it remains more make you and The Rock resemble. Seriously speaking. My brother, nice one. Nice to have you on the show. You know, easy. So far, so good, my brother. Before we even go into how the matter take happen, I been no ask you about your academic level. Yes. I been dey wait for you. Tell my wonderful viewers. I dey come from University of Nigeria, Nsukka. Final year theatre and film studies. I'm a thespian, so now you dey act. If you go suffer, suffer, dey knack that chest. Okay. Because not only you get the chest, Mike, only you get the chest. So you be thespian. Yes, yes. Wow. Wow, you're a living legend. Bam. You are doing well, my brother. Wetin you go tell the organizers of this wonderful, wonderful ogbonge reality TV show, Big Break? Omo. Big Break Moment. Omo. My brother, thank pie with jelly, jelly, jelly. Wait, how you take pronounce it? Geely. Geely. SUV. I don't know why jelly dey enter my mouth. Geely SUV. Omo. Wetin you go tell them? Big Break Moment Africa, like, I love una die. So. I love, like, una just carry me, expose me to wetin I be wan be, like, I love una die. I never see platform wey dey like them. Like, I never see am. Wow. Big Break Moment Africa. Like, I love una. Wow. Like, they go bring you up, you know, they go educate you, they go open your eye, you go know wetin you dey do, then they go show you to the world. Hi. They go throw light for your life. My brother, this thing wey I wan cry tears of joy. No try cry o. If you cry, me, I go join you. Na tears of joy. I go join. Big Break. Big Break. Big Break don make me cry. My brother, your breakthrough. Yes. Your breakthrough has come. Yes. Tears of joy. My brother, make we give them seven gboza. Let's go. Gboza, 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 gboza! Na so. So you know this matter now. You be winner. And people now dey look up to you. The youths, everybody, even as you dey now, papa and mama dey look up to you. If this say dey easy, I tell you say family, the winner, when you be winner, you dey get so many companions. Like now, I don dey claim say you be my brother. Na true, na true. So my brother, wetin be your advice to the youths wey dey look up to you? Omo, for the youth, I wan tell them say make they no give up. Na so. Make they no give up. Like, come outside, come showcase wetin you get. Na so. 'Cause if you dey inside your house dey dance in front of your mirror, nobody go see you. Na so. But if you come outside, give yourself that motivation. Go find anything dey do. Like, come outside, show the world what you have. Like, omo, no give up o, 'cause plenty people go tell you no. Na so. And if they tell you no, take it like, ah, next opportunity. Na so. Move on, dey move, dey push. Ah, omo, me, I no dey dull o. You no dey dull. Na you no give up. Mess up o. Me, I no, ah. And patient. Consistency. Keep pushing. Na so. All right, on top that note, my wonderful people, the winner of BBM, Big Break Moment Africa Reality TV Show. Number one winner with 10 million kpai and with a Geely, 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 Geely SUV. Hey. So on top that note, my brother, I beg, go and enjoy your money. Invest properly as you talk. Do am like that. So I know say we go dey see you for the nearest future. Yes, and we go dey see you on top Wapo TV, dey see you on top Beat Zone, dey see you all over the world.